Tuni nisim 20 lhatun kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou pao va ngailhahna nei kit tau hite. Thusoh hin sima keima Vahsi. N Biren Singh in alungnop mona thu aphongdoh e. Kiphinna nei ho control ding ngaito security force hon in le hospital ho lah vela tear gas akap jeh uvin Chief Minister lui N Biren chun alungnop mona thu ahin phongdoh tan ahi. Ukhrul a mi kithat hi soh a um Kuki militants hon achelhahpi abol ahi tin IM in aphongdoh e. Ukhrul lampi a ambush kibol deilouna jeh in Nagate chenna area jouse a tuni April nisim 20 jankhang a kipat ni thum sung total shutdown dingin UNC in aphongdoh tai. Bandh sunga office sunglou absent hi Employees Department toh action kila ding ahi tin Chief Minister Manipur in phondohna anei tan ahi. Manipur singer minthang tah Arbind Soibam thu, peace tah a Meira rally kichena a tear gas kikap ma hatah harassment kibol vang hi anopmo lheh jenge, neokhat khat vang kiveto jep ute. Government toh kihouna umtalou chapang teni hingpa amatah asatah le inneipi jaona amatah a jong state force a natohpehna ding thu kikoina a insung mite toh kijamat inge tia kile jouva kiloikhomna themkhat kipunkhom a ni nga sung total shutdown hin bol u hi vangset umtah ahi tin Home Minister Govindas Konthoujam chun aphongdoh e. Total shutdown jeh a mipi in hahsat genthei kimaitopi hi vetna total shutdown ladoh uvin West Bengal election kichai jou tengle security force ho phabep pi hung kisollut ding ahitai tin Home Minister Govindas Konthoujam chun aphongdoh tai. Hichan chu hi tunlhah thusoh ngaiju muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.